bas Tuhan, i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Mbelin pengarapen kami i bas kerina keberadanta i adep-adepen Tuhan, kita tetap semangat megegeh lako banci ndalanken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai palas renungenta, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Erbelas me enda kami kentisik nari lako banci ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Hadir Kam, Tuhan, ras mereken gegeh man kami, gelah erpengangkan kami ras ngasup kami makekenca ras ndalankenca i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen man banta i bas minggu enda, mari sioge Masmur 149, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 3. Kata Dibata iogeken kami. Ende-enden pujin. Pujilah Tuhan. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsaNa si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersuraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen engkuit kulcapi. Enda me palas renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Syalom man bandu kerina, uga beritandu, tentu mbelin pengarapen kami, mejuah-juah, sehat, tetap kuat dalam pertolongan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, tema si ibereken man banta e me kap, "Pujilah Tuhan alu landek ras rende." Kekelengen ni Tuhan i bas kegeluhenta. Kita sebagai tinepa Dibata, sada hal si ituntut i bas kita e me kapen, kita wajib muji Tuhan. La lit alasen tidak memuji Tuhan. E maka adi sioge i bas Masmur 150 ayat 6 ikataken, "Biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan." Berarti erpalasken ayat enda, kita kerina selaku tinepa Dibata iajuk muji Tuhan. I bas kita muji Tuhan enda, tentuna enda sada unsur si cukup penting i bas kegeluhenta. I bas kita ngerana soal muji Tuhan bukan berbicara soal hebatnya, bagusnya suara kita memuji Tuhan. Jadi i bas kita muji Tuhan e, labo erkiteken sorata mejile maka sipuji Tuhan. Labo erkiteken talentata bernyanyi maka kita memuji Tuhan. Tapi memuji Tuhan itu adalah satu unsur si penting ning kami i jenda, sebab kita berbicara soal pengakuan kita terhadap Tuhan. Jadi, lanai lit alasen, "Yah, aku la muji Tuhan. Adi kupedarat kari soraku, soraku pe labo mejile, si megi-megi pe man rananken nge, labo sorta saja ngenca enda si utamaken. Si megiken e kin pe kari mesuing takalna megi soranta," ninta, la bage. E maka i bas muji Tuhan, tunjukkan pujian kita bahwa kita mengaku dan menyatakan dalam kehidupan kita. Kita menyatakan dari pengakuan kita bahwa Allah itu hebat bagi kita. E maka i bas perikopta enda, umat Israel juga dipanggil untuk memuji Tuhan. I bas kerina kemenangen-kemenangen si enggo ibereken Dibata man bana, harus bangsa ini memuji Tuhan dengan sukacita, alu meriah ukur, alu sora si erbolo-bolo, dengan sorak-sore, dengan dibarengi dengan musik kulcapi ras rebana si mendukung pujian yang mereka persembahkan bagi Tuhan. Jadi teridah i jenda ukur meriah. Adi ukur meriah bukan berarti enda rende kita alu babahta, tapi pusuhta dem alu hal si erbanca ceda ukurta. Alu meriah ukur melibatkan hati dan pikiran kita, seluruh kehidupan kita setiap hari. Ada saja hal yang baru kita persembahkan pujian kita kepada Tuhan. Em alasenna bangsa enda pe iajuk muji Tuhan. Karena kemenangan demi kemenangan, i bas penyertaan Tuhan nandangi kegeluhen, ntah pe sejarah penyertaan Tuhan bagi bangsa Israel, cukup banyak yang harus mereka ungkapkan dari nyanyian ucapan syukur kepada Tuhan. Adi ngerana kita uga Dibata nemani bangsa enda, lanai terturiken alu kata-kata, kekelengen Tuhan nemani bangsana. Kemenangan demi kemenangan Tuhan berikan kepada bangsa Israel. Uga enda sulitna perjalanan kehidupan bangsa ini, tapi Tuhan tidak pernah meninggalkan dari kasih dan pertolongan, bahkan penyertaan Tuhan terhadap bangsa Israel. Bagem kepeken alasan utama untuk memuji Tuhan kepada bangsa ini adalah karena Tuhan adalah sumber kemenangan yang mereka terima sebagai pemberian Tuhan atas kehidupan bangsa ini. E maka kita pe kerina selaku perpulungen. Engkai maka kita muji Tuhan? Alasannya adalah karena Tuhan selalu memberikan dan menyertai kehidupan kita. Banci sirenungken, sipergermetken i bas kegeluhenta. Kai si inanami kita hari lepas hari, tahun ke tahun, detik demi detik kehidupan kita? Adi la kin kapndu pertolongen Tuhan si ialoken, banci kapndu ngasup kita ndalani kegeluhenta? Pasti tidak. I bas kita ndalani kegeluhenta enda, bage belinna persoalan yang kita hadapi. Tapi kita tetap mampu berdiri tegak, mampu ndalani kegeluhen e amin pe mberat. Ipengasup Tuhan kita lako banci bebas ras megenggeng i bas ndalani kerina kegeluhenta. Amin pe i bas paksa si genduari, melala si man tangkelenta, tapi Tuhan selalu berikan kekuatan kepada kita. Amin pe seh asa sendah lit denga pinakit si ngerimrim daging kula, bahkan keluarga bage pe tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Tapi bukan berarti penyakit itu menyatakan kita tidak dikasihi oleh Tuhan. Dari penyakit yang kita derita, ntah pe i tengah-tengah keluarga bage pe perpulungen, Tuhan Maha Hadir menguatkan kita dan memenangkan kita melewatinya. Bage ka pe i bas kita ndalani kerina kegeluhenta senina ras turang. Ula sigejap erkiteken langa kita berhasil Tuhan meninggalkan kita. Tapi Dia ada dalam segala kurun waktu yang kita hadapi. Tuhan ada dalam segala tahap demi tahap kehidupan kita. E maka arah kata Dibata enda, pujilah Tuhan alu landek ras rende. Ketika kita merenungkan arahan tema ini, uga kita muji Dibata i tengah-tengah kegeluhenta alu landek ras rende. Enda harus ituduhken dengan sikap yang baik, yang benar. Labo enda kita landek ras rende enda situduhken alu merus sikapta man Tuhan. Sebab orang yang layak disembah dan dipuji, kita tunjukkan dengan sikap kehidupan yang benar, sorak-sorai alu ende-enden si erbolo-bolo. Sicidahken alu ende-enden si payo e man Tuhan. Uga kita sebagai gereja GBKP, si berlatar belakang gereja suku. Tentuna kita kalak Karo. Alat-alat musik si lit i bas kita kalak Karo berupa sarune, gung, penganak, gendang, bage pe balobat, keteng-keteng, surdam ras si debanna. Itu bisa mendukung kita untuk memberikan kreasi dan inovatif kita makeken alat musik e, seh maka pujian kita kepada Tuhan semakin disempurnakan. Seh maka kita ngendekensa memuji Tuhan, orang yang mendengar juga banci siajak arah pujinta man Tuhan, i bas kita mempersembahkan yang terbaik. Kekelengen ni Tuhan, kita sebagai kalak Karo pe, i bas kita nehken pujinta man Tuhan, banyak sekali alat-alat musik yang kita miliki sebagai orang Karo. Uga akapndu enda adi ipaduken berkolaborasi dengan alat-alat musik modern, sipakeken enda lako banci mempersembahkan pujian kita kepada Tuhan, enda dahndu semakin bervariatif kal banci silakoken. Jadi i bas minggu enda, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, adi lit kemampuanta, adi lit keinginan yang mendalam dan kerinduan kita untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan, kenapa tidak bisa kita lakukan? Pasti bisa. Ketika kita mau memakai apa yang ada itu, termasuk enda alat-alat musikta enda, sipakeken lako banci mendukung pujian kita kepada Tuhan. Dan yang lebih dahsyat lagi adalah bukan pujian dari mulut kita, tapi dari sikap hidup kita bahwa kita menghargai kehidupan yang Tuhan berikan. E maka sipakeken Erpakeken kegeluhenta enda, kai pe si terjadi bas kegeluhenta la banci bene keriahen ukurta, karena kita tahu kita pasti menang diberikan oleh Tuhan. Kita pasti bisa melewati kehidupan kita, karena kemenangan bagi setiap orang yang merasakan hidupnya diperhatikan dan dipelihara oleh Tuhan, pasti semangatnya tidak akan turun dan kendor. E maka mari kita kerina perpulungen si ikelengi kami i bas minggu enda. Jangan pernah memuji Tuhan dengan sepele dan asal-asalen, tapi pujilah Tuhan si badia, pujilah Ia i bas gelarNa si mbelin e, arah perbahanenNa dan karyaNa bagi dunia ini, begitu juga atas kehidupan kita sebagai tinepa Dibata. Ajak perpulungenta, persiapken dirita, keluargata kerina memuji Tuhan dengan baik, dan biarkanlah segala bangsa sujud memuji Tuhan si layak ipuji ras isembah. Ras kita pe kerina anak-anak Tuhan, mari kita memuji Tuhan alu landek ras pe rende, nuduhkensa bahwa begitu banyak warisan yang kita miliki, yang diberikan Tuhan untuk dapat kita persembahkan memuji Tuhan yang begitu dahsyat dan besar. Tapi ingat, bukan karena Tuhan haus pujian, tapi karena Dia memang layak untuk dipuji. Selamat memuji Tuhan dengan nyanyian ras pe sikap kegeluhen si payo i adep-adepen Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ipersingetiNdu kal kami. Banci kami ngergaken Kam, mpermuliaken Kam Tuhan, arah sikap kegeluhen kami. Bage pe ende-enden pujin kami man Tuhan. Pasu-pasu enda gelah banci erguna i tengah-tengah kegeluhen kami, anak-anakNdu kerina. Enda me pengarapen dingen pertoton kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.